Salvete omnes, salvete legionarii, Iulus sum, tandem sine Lucio nostro, sed non solus sum, non, habeo mecum amicos, vel amicum amicamque habeo, et tu, femina, quae es tu? Sum Ilsa. Oh, salve, Ilsa! Non est Ilsa. Egomet sum Ilsa. Recte dicis. Ilsa, cur oculos tam magnos habes? Quo melius te spectem. Ilsa, cur vocem tam, nescio, virilem? Manete, manete. Dixistine me lupam esse? Nullo modo sic dixi. Fortasse ille dixit. Nil dixi ego. No, minime nihil dixi. Lupa non es sane. Quae supra nos, nihil ad nos. Id est nil refert. Nil refert. Ita, refert. Ita. Nil refert. Ita. Pulchre. Et Ilsa, quae es Ilsa? Non es lupa, ergo quid es? Non sum lupa, non sum... Esne homo an dea? Non possum cernere. Nemo scit. Nemo scit. Sed non, Ilsa sum, sum discipula et magistra Latinae, et ita. Tu. Ita est? Ita, sum magistra apud universitatem in Africa Meridionali. Wow, Africa Meridionali? Revera, iterum. Quota hora est apud vos? Suntne... Hora nocturna est, hora 9 et paene semis, ita post meridiem. Ita. Et est nox apud te, apud vos, et apud nos dies est. Apud te, ita, bene. Sol lucet et splendet, et apud nos nox est obscura et terrorum plena. Plena, ita. Praesertim hac septimana. Non... An tu? Quia hac septimana ludi regnorum, nunc, aut ludus, non? Tantum unus, est ludus regnorum, ita. Ludus regnorum hac septimana coepit, nonne? Ita. Initium habuit. Initium habuit, ita, series octava, series octava, nonne? Ita, series octava totius seriei, nonne? Ita, cum illo Ioanne Nive, ita, et cum aliis histrionibus qui partes suas agunt, et nonne sonat tali modo, est Ita est ludus regnorum. Ita, sed nondum spectavimus. Ita. Ergo, nil patefacias, o Americane noster. Ita. Ita. Nihil patefacias, nolumus scire quid factum sit in serie. A nihil? Nondum spectavimus. Ita. Sed post hoc. Ita. Ita, ita hoc acroamate, quid facto et peracto, habemus nostro in animo spectare magno cum gaudio illam seriem octavam illius seriei. Ita, gesteo, spectare. Et tu, vir, amice? Sumne? Iam diximus quis sis, nonne? Ita, ita, fortasse ille iam pater. Plus domus. Ita, sum ille plus domus. Ille. Ita. Quod, clarissimus. Ita, satis clarus, non dicam clarissimus. Ita, sed ita, illud nomen quod finxi, et abhinc quid, 2 sive 3 annos finxi illud nomen Plus Domus, satis vexat nonnullos homines, et re vera hoc maxime mi placet. Quia scilicet Plus Domus est pessima Latinitas, haud integra Latinitas factum est hoc nomen. Sed propter hanc rem placet, et placet vexare alios homines meo nomine audito. Mihi perplacet nomen tuum. Gratias, o Magister Craft. Plus Domus. Ita, non, ita. Pessima est Latinitas, sed valde placet. Valde placet. Nonne debemus, non semper debemus, sicut, nescio, Cicero vel Vergilius et alii loqui, non debemus loqui sicut alii, no? Ita. Debemus etiam aliquid novi facere, nonne? Ita, valde placet consilium. Et ita, et interdum iocari lingua, nonne? Id est, fortasse hoc est maximum. Id est posse iocari lingua et efficere ut nova verba fiant, etsi scilicet sunt pessima Latinitas, possumus bene fingere, et scilicet scimus nos iocari. Ita. Mea sententia. Sane. Oportet. Ita. Meta est ut loquamur sicut Cicero et Romani, fortasse. Ita, Romani, sed non est meta omnibus. Ita. Ita. Et possumus adhibere verba satis nova et satis nuperrime ficta, dum modo facta sint per regulas nostrae linguae potius. Ita. Mea sententia. Ergo possumus efficere ut nova verba fingantur, dum modo per morphologiam, ut sic dicam, facta sint. Ita, si verbum non extat. Ita, si verbum nondum extat, ita. Et sic feci cum nomine meo gentilicio et placet. Non sic feci. Bene. Et dic, quid volumus facere hodie? Volumusne pergere Latin Listening Project? An quid vis? Estne, quomodo dicitur Latine Latin Listening Project? Ah, bene, fortasse propositum. Ita, propositum sive susceptum Latinitatis audiendae? Audiendae, bene, placet. Ita, si placet nomen modo fictum. Ita. Per regulas quidem. Per regulas. Ita. Sed ita, valde placet consilium quam modo proposuisti, amice, sed oportet fortasse primum paululum colloquamur de suscepto ipso, id est quid sit, et quomodo fiat, et ita porro. Consilium placet. Ita, fortasse qui sit auctor totius rei. Nonne? Ergo quid est illud susceptum sive propositum Latinitatis audiendae? Scin tu, Ilsa, quis sit auctor? Ita, auctor est Justus. Justus. Ita. Justus? Justus. Justin Slocum Bailey. Oh, non novi eum. Non novi eum. Numquam audivi nomen eius. Numquam audivi. Ah, numquam. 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 Est, tu vivis sub saxo? Sub saxo. Sane, sane. Sub saxo. Et semper inter saxum et sacrum propter hoc. Bene. Bene. Ergo ita Justus est auctor. Ita ille Justus. Ita totius rei est auctor, pulchre. Et quid facit Justus in pelliculis suis, o Iule? Quid fecit? Quid facit? Nonne dixit, quid est, dicit, rogator utrum malim canes an feles. Nonne? Et tum respondet, et, nonne? Ita, ita est, recte dicis, ita sunt, quid, 50 vel plus rogata ad quae ille Iustus responsa sua dat, et non nulli alii satis bene noti, nonne, responsa, ita, responsa sua dederunt, ut, quod nomen dixisti, o Ilsa? Catharina. Catharina? Non novi eam. Illa Catharina. Illa Catharina? Ita, rapse, tu vivis sub saxo. Sub saxo vivo, ita est ut dicis. Habito sub saxo. Catharina notissima est. Ah, illa Catharina Harundo. Read. Harundo? Ita, harundo est read. Oh, bene. Ita, illa Catharina, scilicet. Ergo, illa Catharina notissima. Sunt multae Catharinae, nonne? Ita, sunt permultae. Soror mea est Catharina. Ita. Soror mea est Catharina. Catharina plus domus. Ita, Catharina plus domus. Est. Non tam nota in mundo Latinitatis est illa. Non tam nota, sed fuit olim discipula Latinitatis soror mea Catharina. Ah, fuit? Sed nunc non. Nunc non, haud. Non fuit, vel non optime successit ei. Ita, non maxime placebat ei, sed satis placebat. Quia quoque docebatur Latinitas mea in schola, meo in Lycaeo, nonne, ad quem quotidie adveneram, docebatur illo modo translaticio, ut dicimus, nonne? Id est puella, puellae, puellae, puellam, puellae, et ita porro. Et bene memini, primo die fuit necesse nobis in memoria tenere totam primam declinationem. Ita. Primo die. Id est, bene, primo die. Haec est Latinitas. Et nunc a, ae, ae, am, a, ae, arum, is, as, is. Tam utile. Ita, tam utile fuit. Utilissime est. Et satis gravis discipulis, nonne? Ita. Semper hoc in modo facere. Ita est, ita est ut dicis. Ergo non optime successit ei, sed fuit olim discipula Latinitatis. Omnes nos in mea in familia fuimus discipuli Latinitatis. Optime. Ita. Ita. Sed est res familiaris, nonne? Est quidem, ita, sed ne nimis loquar de memet, quod non oportet, nonne, quin ad rem nostram transeamus, de Catharina, de Iusto, et nonne Iason ille, Iason. Maxime barbatus. Slanga. Maxime barbatus. Slanga. Ita. Ita. Pulchre barbatus et maxime barbatus, ille quoque non nullas pelliculas perfecit. Ita, ita. Ita. Et suntne alii? Est unus sive una quae excidit mihi animo, sed quoque fecit pelliculam huius generis. Ah, est Caelia nostra. Ah, Caelia nostra est Celia Kelly, Caelia, illa quae quoque est perita loquendi, et peritissima dixerim, Latine loquendi, quoque fecit pelliculam de peritia sua coquendi. Ita. Et fuit optima pellicula. Et ergo nunc nos responsa nostra dabimus ad haec rogata Iusti illius Slocum Bailey mihi ignoti. Bene. Iuste, bene, et, si audis, te amo. Fortasse omnes nos te amamus, amice. Omnes nos. Recte dicis. Est nemo quin illum amet. Omnes eum amant. Tecum sto. Est vir benignissimus. Est. Bene, ergo, rogatur, ita ut initium est, rogatur utrum simus homines diurni an nocturni. Bene, quid est diurnus et quid est nocturnus? Quid significant haec verba? Quid est diurnus? Nonne est homo qui die res diversas facit, dum sol lucet et... Nonne? Ita est ut dicis, ita. Homo qui diem malit. Ita, ita, homo qui diem malit, bene dicis, pulchre dicis. Et quid de nocturnitate, utsi dicam, fortasse non haec stat verbum, venia sit verbo, sed quid de verbo nocturnus? Ita, homo qui noctem malit. Ita, homo qui noctem malit. Et ergo rogatur inter nos utrum simus homines nocturni an diurni. Et ipse responsum meum non primus dabo, quia est responsum satis anceps. Bene, ergo. O Iule, esne tu homo diurnus an nocturnus? Bene, nunc quia filias habeo et magister sum, fortasse nunc sum homo diurnis, esne diurnis? Ita. Diurnus, diurnus, gratias. Homo diurnus. Sed olim et interdum etiam nunc, si fortasse adest, quid dicam, pausa vernalis, id est spring break, possum, nescio, fieri ut olim fueram, id est homo nocturnus, quia mihi placet pelliculas noctu spectare, vel videoludos ludere. Et pacari. Sed non, no, pacari non possum nunc. Olim. Velim pacari tecum. Ita, eamus, ita. Quin nos imus ad tabernam et pacamur. Bene, non. Auferam istaec. Bene, bene, ergo tu, ita, propter munus, propter res quotidianas, necesse est tibi ut homo diurnus sis, etsi olim fuisti homo nocturnus. Sane, et interdum possum revertere, dicamus, revertere ad modos antiquos meos. Ita, ita, illos mores tuos pristinos. Ecce. Ita, valde placet, pulchre. Et Et Ilsa? Ita, si licet, antequam respondeat, est mihi rogandum de te. Id est, quales ludos ludovicificos, ut dicimus, ludere soles? Ah, nunc fere semper ludo Minecraft, quia... Ah, ita, sane. Ita, tu es notus alicuius rei hoc in ludo, nonne? Non sum certus, nonne tu habes canalem, ita, quendam de, fortasse ita, aliquid de simile, de Latinitate et de Minecraftica, nescio. Ita. Minecraftica. Ita. Venia sit verbo. Est, est. Est, sed solebam etiam ludere, quid est, Battlefield? Quid dicam, Battlefield est, ita, Campus Martius. Campus Martius, ita, Campus Martius, vel aliquid huius modi. Nescio. Ita, quoque re vera ager dicitur interdum pro Battlefield. Ita, sed, ita, valde, valde placuit mihi ille ludus cuius mentionem modo fecisti. Ita. Ita. Sed, bene. Ergo tu olim fuit, quid dicam, alusor. Ita. Bene. Ita est. Ita, ita, olim fuisti, et tu, sed tu adhuc semper es lusor, quia tu operam das rebus Minecrafticis, nescio. Ita. Ita, ita. Venia sit verbo. Bene, et, bene. Nunc ad Ilsam transeamus. Esne tu homo diurna an nocturna? Bene. In primis, esne homo? Ita. Non dea? No, non lupa, non lupa. Non est. Non nubo. Hoc pro certo scimus. Ita. Hoc pro certo scimus. Sed sum aut homo aut dea. Ita. Pende e die. Non, scilicet sum homo et homo nocturna. Ita. Semper fruor nocte plus quam die. Et sed scilicet habeo munus et necesse est mihi munere fungi. Ergo ita, utinam ne esset. Ita, sed propter naturam muneris necesse est mihi die fortasse docere et recitare, et deinde nocte scribere thesen. Ah, tu scribis thesen? Ita. Ita. Quid est thesis? Ah, thesis. Est sicut libellus. Ita. Saepissime fit libellus, nonne? Ita thesis. Ita. Sed quia sum discipula magistranda. Ita, ah, pulchre, ergo, ita, tu es discipula magistranda, ergo operam das thesi. Ita. Et non semper possum scribere die. Ita, per diem, ergo ita nocte opus est. Ita. Oportet munere fungaris, ita. Ita. Sed Ilsa, estne tibi facilius scribere nocte an die? Nocte, quia nocte nemo me vexat. Praeter me. Ita, ita. Nocte non necesse est mihi respondere epistulas electronicas an ita, aut non sunt alia facienda mihi nocte praeter scribendum. Ita. Et nonne die portet curres quoque aliquem? Ita habeo filium. Ita filiulum. Ita filiulum. Ita et scilicet die necesse est mihi quoque curare eum. Quid est ei nomen? Victor. Victor est nomen satis Latinus, nonne? Victor. Ita. Victor. Semper vincit. Est. Et semper vincere vult. Et ut scias, habeo duas filias, nonne? Et una vocatur Victoria. Optime! Ah, pulchre. Ergo possumus agere illam scaenam Victor Victoria. Pulchre. Ita. Optime. Bene, ergo tu, et suntne alia quae facere soles nocte nisi scribendo? Id est, solesne tu quoque nonnullos ludos ludovicificos? Tantum ludere? Unum. Solesne? Ita. Ita, tantum unum ludum ludo. Et quid est nomen huius ludi? Ita, est ludus nomine Bellum. Non est Call of Duty. Non est. Non. Non est. Okay, okay. Non. Bene. Possumus nunc amici fieri. Est mundus belli gerendi. Ah, mundus belli gerendi, ut dicitur pro WoW. WoW, ita, World of Warcraft. World of Warcraft? Ita. Ita. Optime, optime. Sed nunc tibi debeo rogare. Ludisti, no, ludisti, no, lusisti? Ah, bene. Lusistine World of War, no, non appellatus est World of Warcraft, sed Warcraft, nonne? Ah, ita, scilicet. Ita. Ita, sine interretiale. Ita, sine rete? Ita, sine rete. Ita, sine rete. Ita. Multo facilius est. Ita. Sine rete. Ita. Ita. Ita pulchre. Ergo ita tu, et ego olim lusi illum ludum quid, bellum gerere, nonne? Bellum gerere. Dicitur. Nescio an bene dicatur necne, sed dicimus bellum gerere, nonne est, well, sive fortasse possumus dicere ars duellica. Ars duellica? Ars duellica. Ars duellica. Maxime placet. Ita, ars duellica pro hoc ludo. Ergo est mundus artis duellicae. Ita. Nonne venustior est ludus nunc? O auditores, non potestis videre me saltantem, sed pro dolore. Sed ut sciatis, saltavi. Ita, ergo interdum ludo hunc ludum. Pulchre. Et ita mihi maxime placet. Fortasse nimis placet. Fortasse quasi addicta. Nonne? Non, possum sistere quandocumque volo. Aha, aha, aha. Et Ilsa, quem gradum, nescio si licet level, quem gradum obtinuisti? Oh, sum apud maximum gradum. Ita, iam illa consecuta est maximum gradum omnium personarum suarum. Ita. Ita, sum est, Anglice est raider, ita, sum lusor perita? Ita, tu es perita, si dicam. Fortasse tu es praedo. Nonne? Praedo, praedonis est qui praedam capere velit. Ergo fortasse, bene, bene. Tu es praedo hoc in ludo. Ita, sum praedo. Nonne est praedonix? An non licet hoc facere? Ipse nescio, sed placet quod proposuisti. Fortasse praedonix. Ita, quia tu es femina. Praedonix? Ita. Ita. Placet. Ita, placet mihi. Ergo, praedonix es tu. Ita, et habeo gregem, Anglice guild. Fortasse grex te habet. Ita, grex me habet. Grex. Ita, et sunt homines optimi. Ita, fortasse collegium. Et quid Collegium? Collegium pro guild. Ah, ita, me placet. Collegium. Et quid sibi vult? Tu es dux, et habesne gregem, id est multos homines qui ludunt tecum fere semper? An? Ita, nunc sunt 14 homines, qui saepissime praedones fiunt. Ita, ita, ita. Praedam rapiunt. Praedam maximam rapiunt. Et ita, et ita, sed est ludus optimus ita mihi saltem. Ita. Est. Perplacet mihi. Optime, optime. Ergo, nos omnes sumus lusores, quid dicam, ludorum televisificorum, sive videolusificorum, quidquid id est. Ita. Cave, amice, lusores, nonne est vocabulum simile losers, Anglice? Ita, ita, sic dixi. Ita, nonne sumus? Nonne patebat haec significatio? Sumus. Sumus. No, non loser, sed umbratici. Umbratici. Ita, sumus maxime umbratici. Quia si licet dicere, nos die Veneris, nocte Veneris, 10a hora, intus sumus et loquimur Latine. Fortasse maxime sumus umbratici. Umbratici. Ita. Quia umbram colimus. Estis tam umbratici ut noctu volebam aliquid dicere, Ita, mitte satis non possum. Mitte difficiliora. Non possum. Haec est regula Salviana, et oportet servemus regulas Salvianas. Tecum sto. Sunt optimae regulae illae Salvianae. Quia nonne tu et Lucius modo collocuti estis de biduo Salviano, et ille Lucius modo factus est Salvianus. Ita, ita. Tandem, tandem. Tandem aliquando, nonne? Ita. Et nos, ego et tu, nonne, fueruntne 2, ita, san 3 annos abhinc? Ante tria bidua. Ita, ergo abhinc 2 annos et dimidiam partem. Ergo ante tria bidua, ita tu et ego alter alterum primum convenimus. Aha, est, ita, apud fuit iucundissimum. Biduum Virginianum, nonne? Ita est, ut dicis, in illis aedibus Argilomontaniis. Quas aedes amo. Ita, et Ilse, habeo nonnullas imagines de isto viro, quas excepi apud biduum. Ita, et quales sunt hae imagines, o amice? Dormiebas, et fuerunt res, nescio, in corpore dum dormis, et Bene, dicemus post hoc. Nonne? Ita, dicemus. Ita. Tu et ego. Ita, vos potestis ita loqui de hac re, sed ita, et scio pro certo te non solum fuisse hac in re, nonne? Fuit quoque Urbana. Urbana, ita, Urbana. Et Trachia. Ita, et vos tres imagines cepistis me dormiente. Sed quid fit in hypogaeo, illic manet. Ita, manet. Bene. Sed quid de te, amice? Qualis homo es? Nocturnus? Pessimus. Pessimus? Hoc scimus. Ita, hoc iam scimus, ignosce. Ita. Ignosci te. Bene, esne homo diurnus an nocturnus? Bene rogatis vos, nam homo sum diurnus et nocturnus, et haec est causa cur antea dixerim me habere responsum anceps. Nonne? Quia valde, valde, valde placet mihi operam are et res meas perficere nocte. Nam multo, ut Ilse quoque dixit, multo facilius est, nam alii dormiunt, nemo potest me vexare vel me quaerere ad aliquid faciendum et possum tantum, ita, praeter te, scilicet. Sed non de rebus faciendis, sed solemus Ilse et ego nimis colloqui. Nonne? Id est solemus quid 3 horas sive 4 horas colloqui, neque quicquam facere quod oportet. Ergo sumus alter alteri periculum. Sumus. Ita, ita. Sed est bonum mea sententia. Sed autem ita, sum homo nocturnus propter hanc rem, sed quoque placet evigilare, satis bene mane, quandocumque possum, quia hoc est fortasse quod dicere oportet. Nam non soleo bene mane surgere, nisi necesse est. Sed si bene mane surrexerim, bene me habebo totum per diem. Ita, ita. Quia, intellego hoc. Ita, quia possum corpus exercere mane, et fortasse aliquid Latini sive Graeci legere, et sane linguam Latinam bene recitantem, vel bene recitatam potius ab optimis hominibus ut Iulo et Lucio et Iusto audire, et possum talia facere bene mane et dii frui. Ita. Sed, ita, sed quoque placet mihi satis bacchari et ludos ludovicificos ludere nocte. Ita. Ergo ambigitur utrum sim homo diurnus an nocturnus. Ergo dixerim uterque homo sim. Intellego. Mihi placet mane, vespere et nocte. Alia facio. Ita, ita. Et dicendum est tendere ex tempore anni. Quia aestate nimis aestuat quam ut aliquid faciam. Praesertim in Africa. Praesertim aestate Africana. Ita, aestas Africana nimis viget omnino. Et diu. Ita. Ignosce, Andreas, quid sibi vult, quid viget? Ita, viget, vigere, vigescere, significat fortis esse. Ita, nimis viget, nimis valet aestas, est nimis aestuat aestas Africana quam ut aliquid faciam. Nam Estne calidum apud vos aestate? Calidissimum. Calidissimum? Diu. Multo calidissimum dixerim. Ita. Per 4 menses? Ita, per 4 sive 6 menses aestas est. Et scilicet dicere qui numerus sit, id est, qui gradus est? Well, bene, modo Celsii gradus saepe attigit, fortasse ab initio dicam, temperatura saepe attigit ad gradum 36 vel plus. Saepissime, paene semper. Saepissime. Ergo gradum 100 generis Fahrenheit. Quotidie per 6 menses. Ita. Quotidie, etiam nocte? Paene quotidie. Ita, per aestatem ipsam, etiam nocte. Etiam nocte, no. Ita. Habetisne, quid est? Machinas quae aer frigidum faciant? Ita, machinae aeris moderandi. Ita habemus, sed non in domis. Ita, non in domibus. Ita, non in domibus. Non in domibus, non in domibus. Ergo morimur. Nonnulli habent portabiles machinas. Ita, fortasse, ita portabiles, ita machinas. Nonnulli habent, et scilicet in musaeulis. Ita. Sed non in musaeolo meo. Ita, sane, sed sane. In aedificiis satis magnis, in aedificiis satis publicis, interdum sunt tales machinae aeris moderandi. Sed non sicut in America. Ita. Ita. Haud. Ita. Non non omnibus in aedificiis, non omnibus in locis, quia in America, nonne, quandocumque aestas sive hiems, factae sint, quid aeris, well, machina aeris moderandi aut efficit ut aer sit, quid dicam, frigidus aut aestuosus, nonne? Ie. Sed sic non fit in Africa meridionali. Ita ergo hiems non est tam frigidus. Hiems? Frigida. Non est tam frigida quam hic, quam in America. Ita est. Sed quia non habemus central heating. Ita, ita. Non scio quomodo dicam. Ita, well, ita, sunt machinae quae aestum faciant. Ita. Ita. Hoc, ita non revera habemus, ergo sat frigidus fit. Ita. Ipse, si licet non interrumpere, sed nunc dicere de illis rebus quarum mentionem modo fecisti, id est, ipse sum Americanus, sed quoque sum Bostoniensis. Ergo soleo pati hiemes satis duras, nonne, et fortes. Et nix alta, ita, ita, nix alta, et ventosus aer, qui maxime et frigide, utsi dicam, flat. Etsi sum Bostoniensis, numquam hiemem peiorem passus sum quam hic in Africa. Propter Et quali causa? Propter parum opium quae efficiunt ut aestus fiat. Utrum pertinet ad domum, an ad aedificium, an ad machinas ipsas, non habemus, quid dicam, Anglice dicitur, vulgo dicitur insulation. Ita non est in domibus. Ergo et intus, et foris, et multis in aliis locis frigus nimis valet. Ita. Sed tantum mane. Ita, tantum mane. Ita, quia die, nonne, die ipso fit, quid, temperatura ad gradum 70 generis Fahrenheit. Ergo ad usque 9am aut 10am horam aer sat frigidus est. Et post horam sicut aestas. Sicut aestas. Est sat commodum. Est paene sicut aestas. Ita. Ergo mane induo Mane et nocte. Ita, mane et nocte. Ita, opus est induere, quomodo dicitur, ita, multa vestimenta, nonne? Ita, ita, multa vestimenta hiemi apta. Ita. Sed post 10am horam iterum necesse est exuere. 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 Ita. Omne. Et mihi, ita, et mihi nudus fieri. Ita. Et soleo currere per vias Africanas nudus. Bene. O auditores, me paenitet. Sed debes gerere, quid est verbum, amacam bananarum? Bananem? Aliena. Ita, ita est, quid, hamacam arienarum? Oh, hoc displicet. Haec imago displicet. Minime valde placet. Ita. Fortasse nimis ei placet, auditores. Oh, bene. Et ut Lucius semper dicit, navis in vadis est, nonne? Ita est, ita, ita raedo in fossa et ita porro. Sed multum collocuti sumus hac nocte et valde placuit colloquium. Valde. Sed manete, amici, quia tu, Andrea, nondum nos certiores facis de ludis. Ah, de ludis. Tuis, ita. Quid de ludis? Id est quos ludos ludere soleo? Well, sunt multa genera ludorum quae mihi placent, quo verius confitear. Ita, soleo ludere illos ludos ut Coronam, id est pilo. Okay. Et, bene. Ita. Et antea lusi, quid dicam, Battlefield. Et sed ita, ludo lusos, lusus potius, omnibus in generibus ludorum. Ita, discriminat non facio. Et optime. Paene omnes placent. Praesertim illa series, o quid dicam, illa series quae fortasse vertitur in Latinam, tali modo, quae est volumines veteriores, id est Elder Scrolls. Valde placent. Valde, praesertim illae, valde. Praesertim illae Skyrim. Skyrim. Placuitne tibi Oblivion? Oblivio valde placuit. Ah, placuit. Oblivio, Oblivio et Skyrim et Morrowind lusus, Ah, et Morrowind. Lusi. Ita, lusi Morrowind. Ego puer lusi Morrowind. Pessime lusi, quia non intellexi ludum. Sed lusisti. Ita. Sed lusi. Ita. Ita. Ita, optime. Optime. Gratias maximas tibi agimus, o Iule. No, minime, vobis gratias ago. Ita, gratias. Immo, nos tibi. Sat, vobis. Quid dicis, Domine? Bene, gratias, gratias iterum plurimas vobis ago et velim iterum hoc facere. Fortasse poterimus plus de ludibus loqui, nonne? Fortasse. Ita, de ludis semper placet de loqui. Bene, poterit esse, nescio, Latin Listening Project argumentum ludi. Optime. Est rogandum? Nondum factum est rogandum, sed quidni faciamus. Ita, mihi placet. Possumus fingere quoque argumenta et rogata, nonne? Ita, scilicet. Ita. Ah, rogo nunc! Oh, bene. Oh, amike. Bene. Bene, itaque valete vos et legionarii, sane etiam vos valeatis, curate ut valeatis. Ita, bene. Quam pancratice.